Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma. Ya muyassir yassir, ya mudabbiru dabbir, ya musahhilu sahhil, sahhil alaina kulla asirin bijahil basyirin nadhir. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji syukur, silaq tebareng ucap puji syukur nike kole jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya jua, alhamdulillah, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki. Tentu guna kita sama-sama tengiring pete penambahan perumbuq nilai amal ibadah. Jari sangun untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pengiringan pelungguh sami leq kelemaq niki terus tercatat di hadapan Allah Subhanahu istiqomah gawe kebagusan, tekun istiqomah jauqang ruan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mudah-mudahan kita selapuq adeq tejari dengan saq pada akhir hayat kita meninggalkan dunia fana niki dengan membawa iman Islam, mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabinda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, adeq tejari umat yang dirindukan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh sami niki termasuk umat akhir zaman saq terinduang siq Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait mudah-mudahan adeq mauq syafaat pada hari kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Rasulullah bebase bahwa dunia ni ibarat permainan. Mbe buktin bahwa dunia niki taubah maraq misal dengan saq main-main? Peteng menah, peteng menah, peteng menah, besuh lapah, besuh lapah, pada akhir kita akan meninggalkan dunia fana. Lamun te ndeq manfaatang kesempatan irup leq dunia niki, termasuk tetep sesuai dengan manik Allah bahwa ite ni dengan rugi sebenarnya. Wal asri. Allah besumpah entan demi masa, demi waktu. Wal asri innal insana lafi khusr. Setui jatin manusia seno tetep dalam kerugian. Laguq mbe ie catatan manusia saq ndeq jari dengan rugi? Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kecuali dengan saq beriman. Alhamdulillah, maraq tiang pelungguh sami niki. Saq ndeq dalam catatan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk dengan rugi, yakni ketika kita beriman, sedu percaya ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illal ladzina aman. Saq kedua, wa amilus solihat. Dengan saq gawe amal soleh, dengan saq gawe ibadah, dengan saq gawe kebagusan leq dunia, dengan saq gawe kewajiban bae ie, solat, zakat, puasa, haji, iki jaq memang kewajiban. Termasuk mbe saq wa amilus solihah, dengan saq gawe-gawe kebagusan, di samping leq gawe kewajiban niki, ini berbuat bagus. Berbuat bagus leq badan manusia, berbuat bagus kasih sayang ojok binatang, berbuat baik terhadap alam, berbuat baik terhadap manusia, rajin bersedekah, rajin berbeng beremah, niki termasuk wa amilus solihat. Pokok senugaq tata cara tingkah laku saq leq dunia membawa kebagusan, ndeq membawa mudarat, ini termasuk amalus soleh, yakni pegawean bagus. Dendeq teman, ea berebeng beremah jok dengan atau menyelamatkan orang lain, sekedar tea teteh dui doang leq langan. Teteteh napi aran sembelahan doang leq langan. Saq nyebabang dengan terganggu, niki termasuk adalah amal soleh yang luar biasa. Nah, niki, apalagi dia berbuat lebih dari itu. Maka dari itu, jamaah sekalian, terus kita berharap ada tiap segala gerak langkah kesempatan irup leq dunia niki temanfaatang dengan berbuat baik, berbuat bagus. Mumpung temasih tebeng kesempatan irup leq dunia untuk berbuat baik. Karena kembe ruan semeton jari saq uiq-uiq, ie kance tetokol, ie kance tebareng ngeraos, ie kance tebejoraq, mangkin wah ntaq tepanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah ntaq bis jatah kesempatan gal niat terima hasil. Terima ruan segala pertikan irup leq dunia niki mun tuah tame leq dalem kubur. Niki ampun te terima ruan segala apapun saq wah tegawe leq dunia, terlebih-lebih dengan beramalus soleh, beramal baik. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki kita akan lanjutkan pengajian kitab Mukhtarul Hadis kita, membahas tentang hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk niki adalah hadis kudusi atau firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan kepada baginda Rasul berupa makna saja, namun susunan kata-katanya dari baginda Rasulullah sendiri. Ie aran hadis kudusi. Hadis yang ke-847. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu ta'ala azza wa jalla, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam hadis kudusi, jamaah sekalian, "Anfiq ya ibna Adama, anfiq alaika." Eh, anak Adam, manik Allah, girang-girang ke berimpak, girang-girang ke bersedekah, rajin-rajin tene berebeng beremah ojok dengan, berebeng beremah eleq segala taoq-taoq dengan saq berbuat bagus, beramal soleh. Ie manik Allah. Sai-sai girang berimpak, sai-sai girang berebeng, sai-sai girang bersedekah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Anfiq alaika." Oh, aku yaq kebeng. Ya ampun, lamun dengan rajin bersedekah, rajin berbuat baik, rajin berebeng beremah, baik ojok dengan lain maupun leq taoq-taoq atau tempat-tempat yang akan membawa kemaslahatan, janji Allah, jamaah, leq dalam hadis kudusi, eaq tebeng. Artin rezeki no nian tegenti. Tapi saq wah te girang sedekahang, girang infakang. Ya ampun, ndeq naraq cerite dengan kuat bersedekah, ndeq naraq cerite dengan girang berzakah, ndeq araq cerite dengan berinfak jatuh miskin. Justru dengan saq pelit, dengan saq ndeq doang wah girang besedekah, berebing beremah no, ie memang termasuk awal dari kefakiran, kemiskinan. Karena ia telah mengkhianati daripada amanah yang diberikan Allah. Eleq nie dengan saq tebeng harte bende lueq, laguq ndeq no haping dengan lain bahwa leq harte bende seno araq hak dengan. Ndeq ite umpul-umpulan bedoe harte bende terus aku tit aku ngepe. Aku beringat, eleq harte bende saq titipang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala no araq hak dengan lain. Mbe ie? Hak fakir miskin, hak anak yatim, hak orang-orang yang dalam keadaan kesusahan hirup. Dan iki, ya ampun, sering te diberikan nasihat, lamun khawatir laloq ye besedekah, menen-menen saq ndeq kanggo jokemu ye sugulang, ye uni tekena. Napi kena? Hak dengan lain saq wajib tesugulang. Nah, niki. Apalagi walaupun saq wah bis misalnya hak dengan seno, ye siq tesalurang, ndeq temele kemurian. Berarti pakpuq kena. Karena kewajiban. Oh, ndeq kemele, harus kenabung. Berembe caran? Oh, ni, wah keberzekat, berinfak karing. Wah keberzekat, kebesedekah karing. Karena ie umaq, ie rene jari tabungan untuk masa depan. Mbe ie masa depan? Yakni alam suhan, alam dunia niki, alam kubur, alam barzah, alam akhirat. Nah, niki, ie manik Allah leq dalam hadis qudsi, lamun tegirang berinfak, lamun tegirang berebing beremah, Allah ye beng temalik bales ruen kemurahan teseno leq badan manusia, kemurahan teseno leq hal-hal yang akan membawa maslahat bagi orang lain. Mbe kena? Ya, tentu kita samping saq berinfak, bersedekah ojok fakir miskin, juga tempat-tempat yang mana tempat itu melambangkan syiar daripada Islam, keagungan daripada agama kita, masjid, madrasah, musala, jambatan, langan, pokoknya akan membawa kemaslahatan bagi umum. Hadis yang ke-848. Qala Allahu Ta'ala, manik Allah di dalam hadis qudsi, "Yu'dhini ibnu Adama yasubbud dahra wa ana dahru." Manik Allah, "Yu'dhini ibnu Adam." Anak Adam ite kena manusia. Anak Adam nu telah menggangguku, manik Allah. Mun teganggu, ya Allah, berembe caran teganggu, jamaah? Ya, manik Allah, yasubbud dahra. Girang tekerumunang waktu. Girang tesumpaq senaq waktu. Girang tengerumun ojok waktu, ndeq kanggo. Aran baruq saq menah, wah ntaq bian. Perasak jam baruq kengkah sembahyang Zohor, wah ntaq terakhir. Ternyata Allah memang telah menyampaikan melalui Rasulullah. Terlebih-lebih dia nyempat ula. Bareng kemben saq uiq kesaq bagus seger bugar uiq rasik. Mun ane ndeq hakaq, ane ndeq tao kembe-kembe. Ya ampun, manik Allah girang ganggu ke si anak Adam anu. Mbe caran? Yasubbud dahra, girang laloq sumpaq senaq, girang laloq napi aran, kerumunang waktu, manik Allah. Wa ana dahru, padahal aku nu ya piaq isaran waktu nu, masa nu. Aku piaq waktu subuh, waktu duha, waktu zohor, waktu asar, waktu maghrib, waktu isya. Aku doang piaq, manik Allah. Araq kenjelo, kebian, kemalem. Ini termasuk waktu. Ya. Demi waktu sama kepiaq. Ya, siq tesumpahang. Wa ana dahru, aku yang menciptakan piaq isaran waktu nun. Eh, anak Adam, ndaq girang ngerumun. Ie wah buktin syarat irup leq dunie nu ibarat dengan, ibarat permainan. Ie ren buktin irup leq dunie nun ibarat dengan musafir, dengan bekelampan. Sejauq-jauq lim bekelampan, mesti nia araq tican sifat lelah, betelah. Lalo telampaq betelah, Nenu ibarat dunia niki, ibarat dengan lo bekelampan, mu betelah leq sopoq taoq, iya wah dunia niki. Karena sengone-ngone te betelah, mesti te lanjutang perjalanan. Ndeq te mungkin betelah sampai berembe pun kemai idap leq taoq sanu, keelen, te. Ndeq tini, mesti kena, aneh, araq idap malik lampaq. Dan niki ibarat manusia, ibarat dunia niki, jangan. Ya pun, bahasa manik Allah, bahwa waktu nu akulah yang menciptakan. Biyadil amru, dait segala urusan nu di tanganku, manik Allah, di kekuasaanku. Uqallibul laila wan nahar. Aku endah bolak-balik kemalem kejelo. Aku ye piaqang jadwal, wah kelemaq, wah kemalem. Wah kemalem, wah kelemaq. Memang Allah lah yang membikin ia berbolak-balik atau berpindah-pindah. Ya ampun, unin leq dalam kitab Balaghah. Baik. Ye unin dengan ahli penyair. Saq nike lalo beleq lauq angen leq sopoq dengan nine. Nurun. Apa unin dengan mame saq lalon midang. Santer siq kangen lalo dederesen. Ikan saq midang. Muye taoq coba bedoe. Ya lailutun. Unin sambil besair. Siq nike lalo nasik lalo, nike lalo tetemin isiq dederesen. Laguq kan ndeq mungkin. Ya ampun, mun leq dalam kitab Balaghah paran aran dengan nu bertamani, menghayal, mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Ya lailutun. Eh, malem, piluan. Ya, kembe asik lalo, nike lalo tetemin, ya kena. Ya naumuzun, eh, ngantok, telang, kembe ngantok. Aran dengan nike lalo asik. Ya aran bertamani, berhayal. Nu siq kelebet lalo dengan senu nike lalo tetemin siq dedare saq taoq berangen. Ya lailutun, ya naumuzun. Eh, malem, belo, kembe malem. Bareh subuh, nike lalo kelebet lalo. Ya naumutun, eh, ngantok, telang, oke, ngantok. Ya unin dengan saq nike lalo demen. Napi artin jangan terlena dengan irup leq dunia. Sadar bahwa dunia senu adalah permainan. Lambat laun peteng menah, peteng menah, peteng menah, mati. Ya. Laguq ye unin, sopoq syair leq dengan saq nike lalo mabuk karena cinta, cinta dunia, cinta wanita, mun bedoe laguq sai neq kabulang doen, kan ndeq mungkin yang terjadi. Munah ye enten tapi malem senu jaq, ndeq nini tepebeloq malik. Lamun waktu wayan te istirahat kican ngantok jaq, ndeq nini doang kena ngantok telang. Ngantok. Kecuali antara usaha-usaha lain berusaha memaksakan diri untuk tidak ngantuk, lain hal. Nah, niki. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq doang girang lalo sumpaq senaq atau kerumunang waktu. Searan waktu niki berjalan terus, uqallibul laila wan nahar. Allah lah yang mengganti, membolak-balikkan antara malam dan siang. Hadis yang ke-849. Qala Allahu Ta'ala, "Sabaqat rahmati ghadabi." Ya, manik Allah. "Sabaqat rahmati ghadabi." Manik Allah, rahmat kesenu ie bejuluan ketimbang aku murke, ketimbang aku gedek. Leq panjak kenu, manik Allah. Mbe buktin? Coba ite selaku manusie, walaupun saq lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tuah sembahyang, ndeq tuah bezakat, ndeq tuah napi aran puase, ndeq tuah lalo berhaji, hanya bergelimang dengan kenikmatan-kenikmatan dunia, apakah Allah seketika itu akan marah? Ndeq, ternyata. Iya, manik Allah. Masih juluan rahmat kesenu timbang aku murke. Masih tebeng sehat. Padahal ndeq nuah sembahyang. Masih tebeng rizki, padahal ndeq nuah berzakat. Masih napi aran, tebeng kesegaran, kekuatan, padahal ite ndeq tuah gawe perintah Allah. Iya bukti bahwa Allah itu masih rahmat nu senjuluq ketimbang murkanya Allah. Kecuali lamun tuah keterlaluan. Saq akibat dose salaq saq mode gawe nun, akibat ojok dengan lain. Dan niki, baru Allah itu betul-betul marah. Padahal rahmat tepejulu. Kasih sayang Allah tepejulu. Laguq lamun ketika dose salaq nu yang menyangkut dengan lain, akan membawa mudarat ojok dengan lain, maka Allah di sanalah Allah murka. Itu pun masih tetegur. Ditegur. Lang harta benda, ican pesakit, pokok segala macam yang kira-kira menurut kita nu akan merugikan diri kita. Padahal itu adalah merupakan teguran. Ada saya ingat, kembali ke jalan yang benar. Sampai meno Allah Subhanahu wa Taala memberikan kasih sayang. Sampaikan sampun dan berkali-kali tiang ulangi hadis atau manik Allah dalam hadis qudsi. Anu gawe tesalaq doang, nuruan buktin Allah Maha Rahman Maha Rahim, masih tebeng sopoq kesalahan sanu, bahkan ndeqman tetulis iriq malaikat Rakib Atid. Bareh muni. Tahan julu pena ni tie, tahan julu atum, dia tulis. Sang bareh, jaga bian-bian, ya toh, tobat. Ndeq bian-bian, bareh jaga kemalem ne tobat. Sampai meno. Sampai subuh te antih. Muka letun ndeq taubat. Leq dose salaq saq tegawe oneq keleman nu. Ade tulis ya meno. Nu bae tulis ya sopoq. Nah, nurun kasih sayang Allah. Beniat tegawe nu bagus, ndeq sempat gawe nu bagus, tecatet masih. Pahala niat. Apalagi dia gawe. Beniat tegawe bagus, mun tegawe 10 tebeng, bahkan sampai 700 kali lipat. Dan nurun kasih sayang Allah lebih julun ketimbang murka Allah Subhanahu wa Taala. Mun belangan tie coba salahang Allah. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Teketuan siq Allah. Nikmat saq mbe karing nane mun pade ingkari. Ya manik Allah. Nurun nikmat saq mbe. Allah Subhanahu wa Taala bemanik leq hadis yang ke-850. قال الله تعالى: إذا تقرب إلي العبد شبرا تقربت منه ذراعا. Masya Allah. Apabila rapet ojok aku sejengkak. Rapet, ibaratang araq sejengkak, enten rapet, enten inget, enten mele bakti jok aku, manik Allah. تقربت منه ذراعا. Oh, aku ya rapeti ne nie, ذراعا. Aku akan rapet jok panjak enu sehasta. Dia kenal sehasta jamaah. Sehasta niki, nggih. Sedepe aja semenu aran sedepe. Nggih, nggih. Mun sehasta aja semenu. Ya, nggih. Iya, iya siq teibaratang. Ruen melen rapet jok Allah sejengkak, Allah ya rapet ojok kita sehasta. Dan nurun. Laguq mule ite, wah. Padahal Allah katakan, panjak kemelen rapet araq sejengkak شبرا. تقربت منه ذراعا. Aku rapet malik ojok panjak enu sehasta. وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا. Panjak kemelen rapet sehasta. En sere becuas sila, iya kena. Seren tia takat, seren tia dekat dengan Allah. Berbakti kepada Allah, sehasta ukuran. Dia siq dekat. Manik Allah, تقربت منه باعا. Oh, aku rapet jok panjak kesenu sedepe. Ya kena nggih, sedepe niki. Ya kena sedepe niki. Lueqan sinu berarti. Ya nuruan bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. وإذا أتاني مشيا, apabila panjak kesenu ya dekati aku secara berjalan, أتيته هرولة, maka aku akan mendekati dia dengan berlari. Dan lampaq. Ibaratang dengan lampaq, nu siq kedekat. Oh, aku ya kepelai. Dekati panjak kesenu, manik Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ini kira kaitan dengan hadis baruq. Dan itulah bentuk kasih sayang Allah ojok tiang pelungguh sami selaku panjak, bahwa Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim. Mele tobat jok Allah Subhanahu wa Taala, betul-betul tobat, hanya sekedar baca istighfar telu kali, astagfirullahalazim, astagfirullah. Ia pun ibaratang sejengkak. Baru sekedar ingat doang sejengkak, maka Allah akan lebih ingat lagi jok panjak. Dia menjalani kewajiban di samping bertaubat, melen sembahyang, melen puasa, melen berzakat. Nah, itu ibarat dia mendekatkan diri kepada Allah araq sezira, araq sehasta. Allah dekatkan diri sampai sedepe. Mele mendekati, bertakarrub ilallah, demen tuah bertobat, terus ini gawe sembahyang lima waktu, lalu beto dengan ngaji, lalu ulahang dengan ngaji, beto dengan nyika lalu beramal, ikut beramal. Iya model. Dia hanya berjalan menuju ke sana. Hanya mumpung masih araq waktu, mumpung masih sehat. Gawe, itu ibarat dia berjalan. Allah bemanik, "Oh, kepelai." Sampai begitu Allah. Lebih dari itu, aku akan memberikan rahmat, memberikan kasih sayang kepada hambaku, panjakku, manik Allah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis yang ke-852. Hadis yang ke-851. Qala Allah taala, "Al-kibriya'u ridai." Kesombongan nu adalah selendang. Ya putih kanggo. Sopoq atau berapa sifat Allah Subhanahu wa taala saq haram ojok ite jamaah sekalian, sifat sombong. Enggaq doang kanggo sifat sombong niki Allah. Yang pembasa bemanik Allah, sifat sombong nu selendang. Oh iya lempot, iya sorban. Iya manik Allah. Ibarat yang sareng kesombongan itu adalah sifat Allah yang haram ojok panjak. Allah doang kanggo bedoe sifat sombong. Niki. Wal azamatu izari. Keagungan, kebesaran, kemuliaan kenu adalah pakaianku. Ibarat itu adalah pakaian Allah. Sombong, membesarkan diri, mengagungkan diri, itu adalah sifat Allah saq haram ojok ite. Itulah sifat Allah yang tidak boleh ada pada diri makhluk. Ya manik Allah. Faman naza'ani, barang siapa yang menentangku, menolakku dengan sifat-sifat yang dua tadi, wahidan minhuma, salah satu daripada yang dua itu, araq sifat sombong, sifat angkuh, nu ndeq tekanggo. Laguq ande naraq panjak, mung kedue wah, sifat sombong kesenu atau sifat angkuh kenu manik Allah. Oh. Fazabtuhu finnar, maka aku akan mengazabnya di neraka. No. Ndeq kanggo. Memang itu adalah sifat Allah yang mutlak bagi Allah, haram ojok ite. Lamun tecoba-coba memakai kebesaran pakaian Allah itu, sifat sombong, sifat angkuh itu, manik Allah, aku akan azab di api neraka. Auzubillah. Yang pun terlarang, bedoe sifat sombong, bedoe sifat angkuh niki adalah salah sopoq sifat Allah yang haram ojok ite apabila tegawe termasuk para daran syirik khafi. Semakan pedua Allah. Berarti seolah-olah ite sejajar dengan Allah. Mele bedoe sifat sombong. Saq kanggo bedoe sifat sombong Allah. Apabila ite mele te berbuat maraq menu, berarti seolah-olah kita telah menandingi Allah. Ya ampun, tekene aran syirik khafi, syirik yang terselubung. Makan syirik pedua Allah kene. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa.